Draper, gorfod amser i droi Darlington. Mae nhw'n cael y croesiad mewn a'r peniad gan Draper ac mae'n ddwy. Mewn at Edwards, nôl ar draws, fydd y cyfle fan hyn i Sislovich! Mewn i'r cwrt cosbi, ni thynnu iddi nôl Eiron Edwards am yr ergyd. Edwards! Y gic gornel, y peniad gan Eiron Edwards, mae'n rhydd yn y cwrt! O, a'r sodliad gan Robbie Parry. Routledge! Brobl. Brobl yr ergyd, o, os oes rwy'n yn heiddi gol. Eto'n arbed, mae Brobl i gyn ddau gadw hwnna'n fyw! Ac mae'r bel i mewn i'r rhwyd gan Darlington. Sislovic. Sislovic a ras i mewn i'r cwrt. Adrian Sislovic! Quickly, quickly, yr ergyd! O, ho, ho! Mullen, mae'r rhaid Edwards ar ei ben ôl! Ac yn rhoi'r bel yn y gôl! Am y chweched tymor yn olynol, mae'r siampaen yn glychu dreigiau tlws uwch gynghrair Cymru sy'n perthyn i'r Seintiau Newydd.